ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma hk'e te meh le k'oˆ piˇ htaˇ, Christmas htaˇ aˬ htoꞈ ma te caˍ tuˬ tiˉ k'oˆ daꞈ, yaw daꞈ, g'aw daꞈ leh, teˇ moˍ cawˬ awˬ ma shaˍ teˇ caˍ k'oˆ ceˇ. Teˇ moˍ cawˬ awˬ g'aꞈ shaˍ teˇ caˍ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ teˇ daꞈ leh hpaꞈ daꞈ k'ai ve. Awˬ lawn k'o Christmas tehꞈ k'oˆ ve chi taw, pawehˇ tiˉ hui k'ai ve le, tcuhˉ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a le, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ te kaꞈ te, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui nyi ma caˉ daꞈ leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, te ve chaw a yiˉ maˇ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw tawˍ g'a te ve oˇ ve G'uiˬsha, nyi chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Cawˬ ngaˬ hui carol singing maˇ ngaˬ hui k'oˆ kuiˬ haˉ k'a peuˇ kaꞈ, hpu g'a tuˬ k'oˆ ceh ngaˬ hui ca k'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ te tehꞈ k'o, teˇ tehꞈ k'o cawˬ liꞈ hkawˇ k'a leh ngaˬ hui shinˉ nyi htaˇ hkawˇ e k'a maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve chaw, ngaˬ hui k'a baˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ te leh, le nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gu leh, le ngaˬ hui k'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ law k'o, liꞈ hkawˇ a ceh na kaꞈ, nawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ te leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te k'ai htaˇ, chaw bon yehˬ laˬ ve ceh kaꞈ le, bon yehˬ laˬ ve ceh chaw teˇ hpaˍ na kaꞈ yawˇ k'awꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh, gu na e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve le. Chi law ngaˬ hui hkawˇ e k'a ve chaw ngaˬ hui hkawˇ e ceh te ca te la awˬ ceuˬ maˇ heˆ te tehꞈ k'o naˉ, le ngaˬ hui k'a chi ve chaw bon maˍ chehˇ ve, chaw hkawˇ e k'aw teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hkawˇ e k'a k'ai ve liꞈ hkawˇ k'a k'ai aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ k'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ le, k'a k'ai ceh na sha ceh. Chaw carol singing ngaˬ hui peuˬ k'a ve chi kaꞈ, nawˬ k'ai k'ai htaˇ le, te tehꞈ k'o gawˬ e te leh k'ai leh liꞈ hkawˇ k'a piˇ htaˇ, shu hpehꞈ haˍ chehˇ ve, pa haˉ cawˬ chehˇ ve, daꞈ ve gawˬ ve laˇ leh pa haˉ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve aꞈ, nawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a ve g'a kaˇ ceh shu awˬ g'aˇ g'a leh le, venˇ baˆ ve awˬ bon chi hk'e te g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, le liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve chaw hk'e le k'a leh oˇ ngaˬ hui k'oˆ paˍ ma maˇ cawˬ leh ca leh, le chi k'oˆ paˍ ma te leh hpu shi oˇ hk'e ca ve awˬ lonˉ paˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ daꞈ. Le ca pa taw ngaˬ hui Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hui pawehˇ te teˇ ceuˬ cawˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te kaꞈ te pyawˬ ve teˇ hpaˍ k'o k'o maˇ g'a te k'oˆ a cawˬ ve naˉ, le Christmas maˇ te kaꞈ cawˬ a paˆ ha lehˬ ve k'o te hpehꞈ le. Hk'e k'o oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ maˇ hkui daꞈ naˉ te a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a te ve awˬ lonˉ ma ca law, Christmas ve hk'e la k'o focus k'oˆ ve ceh ngaˬ hui awˬ lonˉ ma awˬ hk'aw lo chi htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ piˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ ca yeˇ ve jaˇ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˉ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve a, oˇ yaˇ teˇ hk'awꞈ ma cawˬ piˇ ve ceh, hk'awꞈ suhˉ te htaˇ k'o yawˇ bon yehˬ laˬ ve le, oˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ te htaˇ Christmas k'o, oˇ pawehˇ te ve naˉ teˇ hk'awꞈ ma hk'aw lo, Christmas hk'awꞈ suhˉ te leh Christmas laˬ ve chi teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ ve awˬ viˉ jaˇ awˬ tehꞈ, oˇ ve hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi le le G'uiˬsha chiˇ mvuh leh teˇ nyi le G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui maˇ loꞈ laˇ. Loˍ ve le, chi pa taw ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon yehˬ laˬ kaꞈ shu awˬ k'oˍ pui la leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'oˍ pui la ve, chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon te chehˇ shiˉ shehˍ nyi bon lawˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ la ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ mawˬ chehˇ ve aꞈ, mawˬ chehˇ ve ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh chi teˇ hpaˍ te leh nawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ co ha caˉ daꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo le kawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, co ha hpawˇ ve k'oˆ ve chaw, co ha hpawˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha awˬ k'oˍ pui chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ jaˇ ve le. Ca pa taw nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ k'oˍ pui leh G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ a htoꞈ ma yaꞈ la le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yaꞈ la ceˇ. Awˬ htaˇ kuˬ taˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˬ lo a htoꞈ ma cawˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkui tcuhˉ teh daꞈ ve cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a cawˬ le, taˍ nehˬ daꞈ ve cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve bon yehˬ yaꞈ la htaˇ, chiˇ mvuh htaˇ, teˇ g'aˇ htaˇ maˇ yaꞈ la mehˍ. Tuˉ taˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yaꞈ la htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ hkui tcuhˉ teh ve k'o, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e ve naˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yaꞈ la leh chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te tuˬ le. Hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh ngaˬ hui taˍ nehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chaw taˍ nehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ gaˇ leh hui te chehˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui happy birthday te leh, bon nyi te leh g'a chiˇ mvuh leh, teˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ le ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ aˉ lawˬ lawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon htaˇ nyiˉ k'awꞈ htaˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ paw la ve hk'e le, uiˍ la ve 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ 30 hk'awꞈ te 33 hk'awꞈ, Yuˇdaꞈ kaꞈ lehˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh yawˇ bon maˍ ve, Yuˇdaꞈ cawˬ leh maˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, leh awˬ tehˬ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ kaꞈ, chaw laiˉ g'aˇ chi nawˬ nyi hk'aˬ ma aˉ tuˬ cawˬ le, chaw yaˇ ve co ha mehˆ shiˍ chi g'a hpuˇ suh a k'o le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ taw Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ laˬ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ leh yonˍ ve chaw cawˬ laˇ. Leuˉ leh bon oˉ bon naˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ mawˇ maˇ yonˍ le, maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw g'uˇ tehꞈ k'oˆ le geh ve chaw kaꞈ k'oˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'oˆ laˬ leh chi taw taw 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, 33 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ mawˬ leh ca nyi leh mawˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ. Yaꞈ nyi mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ le kaꞈ le. Cawˬ la kaꞈ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ kaꞈ, maˇ haꞈ yuˬ cawˬ. Ngaˬ hui dawˇ ceh Heˍroˆ jawˇmawˇ tehꞈ dawˇ puiˉ maˇ heˆ. A shu le Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ Maˍriˆ yaˇ hu htaˇ yawˇ hk'aˬ ma te le, baˬ tuˬ dawˇ a ciˉ yawˇ chaw htaꞈ chaw hteˇ hpehꞈ leh, yawˇ baˬ k'o oˇ teˇ hkui Maˍriˆ yaˇ hu leh hpehꞈ la awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Maˍriˆ g'a suh tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a suh tuˬ ve, a htoꞈ ma te le. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ pehˍ te leh ngaˬ hui yaˇ hu ve k'oˆ cawˬ, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw haˉ tuˬ baˬ pehˍ teˇ chi ceh cawˬ ve. Awˬ lawn k'o baˬ te ve Yoˇsehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ kanˉ hk'a gu pa taw Yoˇsehꞈ a htoꞈ ma te tcuh le, tcuhˍ maˇ te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'ai leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ chi maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh le. Chi G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ caˉ daꞈ leh Yoˇsehꞈ maˇ baˬ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh k'ai leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ tcuh ve le. Teˇ tehꞈ k'o, Yoˇsehꞈ zuhꞈ kaꞈ taw maˇ zuhꞈ le, chaw yaˇ cawˬ zuhꞈ kaꞈ taw maˇ zuhꞈ le, co ha teˇ maˬ maˇ zuhꞈ g'a. Chi pa taw co ha maˇ zuhꞈ g'a pa taw co ha hk'aw te leh le, Yoˇsehꞈ tcuh yaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh awˬ kaˬ lo k'oˆ piˇ ve le. Yoˇsehꞈ k'awꞈ dawˇ la maˇ heˆ leh, dawˇ la leh awˬ tehˬ awˬ na Maˍriˆ k'awꞈ te leh, Maˍriˆ kaꞈ maˇ Yoˇsehꞈ oˇ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ te leh cuˇ taˇ ve leh G'uiˬsha cawˇ taˍ ve htaꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ lawˬ, to nuˇ to shaˆ awˬ suhˍ chi te maˇ hpehꞈ maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hiˉ hk'awꞈ ve awˬ co hk'aw G'uiˬsha a htoꞈ ma te le. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh beh a ve teˇ ceh hpehꞈ ve, beh piˇ a ve teˇ ceh hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ co hk'aw lo awˬ suhˍ yuˬ leh cuˇ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ tawˇ pa nawˬ aˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo le g'aˆ teˇ g'uiˬ, hkui teˇ g'uiˬ ca kuˬ teh la k'oˆ ve a htoꞈ ma te teˇ hkui teˇ yanˇ k'awꞈ laˇ pehˍ peuˬ hk'e le, suhˉ hpaꞈ hpehꞈ pehˍ peuˬ hk'e le hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh yawˇ ve awˬ suhˍ maˇ sheˆ ceh ceh, liꞈ hpu awˬ hkiˬ hpawˇ chaw hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suhˉ peuˬ suhˉ kehˬ maˇ g'a. Chi a taˇ g'a tuˬ loˍ ve. Chi a ma yawˇ a htoꞈ ma te yaꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma k'oˆ chi awˬ, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chaw tawˇ yaw piˇ ve g'a ve, awˬ heˆ te leh maˍ piˇ pehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ leh chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chi te maˇ g'a k'oˆ ve, a hk'aw k'oˆ le. Mvuhˇ naw ma k'oˆ suh ve maˇ cawˬ pa taw le. Chi a ma suh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, le chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ awˬ tan venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, awˬ tan chi a htoꞈ ma g'a suh le. Chaw g'a suh ve awˬ ceuˬ, g'a teh ve awˬ ceuˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ, yawˇ huiˉ maˬ cawˬ maˇ nawˇ hpaꞈ chehˇ nehˇ maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi a htoꞈ ma te le. To nuˇ to shaˆ teˇ hkeh awˬ suhˍ sheˆ leh oˇ kaˬ lo sheˆ leh, awˬ suhˍ g'aˇ ve to nuˇ to shaˆ ve le, shaˍ kuiˬ hpeuˇ htaꞈ tawˇ hpeuˇ piˇ ce. Oˇ ve htaˇ kaꞈ taˍ leh, venˇbaˆ awˬ tan leh g'a suh ve maˇ chi teˇ maˬ chi, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw, chaw yaˇ awˬ tan venˇbaˆ k'awꞈ suh leh suh tuˬ k'o cawˬ, Yeˍsuˆ leh chaw yaˇ ve awˬ to hk'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ te leh miˬguiˬ hk'oˆ g'a yaꞈ la ve le. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ to hk'oˆ leh g'a yaꞈ la ve chaw neˬ jaˇ ve teˇ hkeh teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ to maˇ cawˬ, G'uiˬsha tehꞈ tehꞈ k'o, leh a taw leh G'uiˬsha tehꞈ tehꞈ ve chi awˬ ha, leh awˬ ha hpehꞈ ve ce, G'uiˬsha leh awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ maˇ paˍ shiˍ taˇ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ jehˬ daꞈ ve k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ cawˬ jehˬ daꞈ maˇ hpehꞈ G'uiˬsha. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ maˇ paˍ shiˍ htaˇ kaꞈ jehˬ daꞈ ve, teˇ nyi ngaˬ hpaˍ ve chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpaˍ ve chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ venˇbaˆ te k'o yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ leh jehˬ daꞈ ve a shu k'ai tuˬ le. Oˇ htaˇ Yaˇ hpu G'uiˬsha ngaˬ k'ai leh, liꞈ hpu hk'aw kaꞈ bvuhꞈ taˍ hk'e le, ngaˬ htaꞈ awˬ to gu laˇ peuˬ ce. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 5 te tuˬ suhˍ, nawˬ ngaˬ awˬ pon awˬ to gu taˍ peuˬ k'oˆ ve awˬ to. Chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ chi awˬ to. Chi pa taw laiˉ pawˆ lehˬ ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a, chaw chawˇ chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ suh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ. Awˬ to ngaˬ hui htaꞈ te leh g'a k'ai leh g'a te ve maˇ heˆ. Leh chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ to gu taˍ peuˬ ce, a miˍ tuˉ tanˇ tuˬ leh venˇbaˆ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha lehˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh g'a. Leh beh hpaˇ hk'e ce G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh g'a. G'uiˬsha g'a hpehˇ hk'a peu-eˬ leh chaw yaˇ hk'aw cawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ a nyi yaꞈ nyi leh, g'uˇ suhˍ hk'aw venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ceh hpehˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o, leh chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ve chi a taw awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ awˬ meh htoꞈ ma leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'aw yawˇ htaꞈ te hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh Maˍriˆ uˉ peunˍ hk'aw te leh maˇ paw la paw la htaˇ tawˇ meh leh Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ chi tcuhˉ kuiˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui hk'aw nyi htaˇ venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, a shu leh kuˬ k'o, a shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha yaˇ hpu. Chaw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, oˇ a shu shaˍ lawˉ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, yawˇ hui bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve shaˉ hkiˆ g'a cawˬ. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ceh maˇ, maˇ awˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ g'a ceh. Kuˬ nyi k'oˆ ve htaˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ htaˇ yawˇ hui shaˉ hkiˆ g'a ve lehˬ, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ htoꞈ ma te naˍ maˇ shiˍ. Lehˬ ngaˬ hui teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a maˇ heˆ k'o naˉ, lehˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ k'o leh teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a maˇ g'a k'awꞈ leh k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh naˍ, yonˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo lehˬ awˬ htaꞈ hkawˇ ceh yonˍ leh ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ chehˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh maˇ g'a ve. Oˇ teˇ hpaˍ chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ cawˬ, nawˬ yonˍ chehˇ ve awˬ pa e, nawˬ yonˍ awˬ pa e g'aꞈ yonˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yonˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pa e g'aꞈ yonˍ kaꞈ awˬ pa e maˇ g'a ve nawˬ hpehꞈ te le. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve cawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ venˇbaˆ yaˇ dehꞈ shiˍ la ve teˇ htaˇ, oˇ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. hkanˍ suh tuˬ awˬ pon awˬ to pfuhˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la cawˬ awˬ to g'a pfuhˇ leh g'a yaꞈ la ve le. Chi a awˬ to pfuhˇ leh yaꞈ la teˇ htaˇ a htoꞈ ma te tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ